Lamsogo jotono Srang Jatini Kokborok koktwmao nokni logi tongo ang Onita, tinini Kokborok koktwmarok wngkha. Hasteni hamkrai twiwi Montri Bokhorok Narendra Modi bai malaikha hasteni Montri Okra Doctor Manik Saha. Montri Bokhorok Narendra Modi bai malaikha hasteni Montri Okra Doctor Manik Saha. Hasteni hamkrai twiwi kok salaikha Montri Bokhorok Narendra Modi bai hasteni Montri Okra Professor Doctor Manik Saha. 2024 bisini madhyamik tei kuchuk madhyamik amjokmungo first wngjakrokno borom yapharkha Montri Sudhangshu Das tei Mayor Deepak Majumdar. Tripura SC Welfare Department ni luajimung bai char salo Rabindra Shatabarshiki Bhavan o 2024 bisi TBSE o madhyamik tei kuchuk madhyamik o first wngnairokno borom yapharmani panda songchajakha tei abai baksa salthang Tripura hangkorni bising khopjak class 6 ni simi class 9 jora first wngnairokno bo haino borom yapharjakha. Borom yaphar phaikha a tang bedekni montri Sudhangshu Das tei tongo Agartala Municipal Corporation ni Mayor ni barja nahajak tei Sat Ramnagar constituency ni MLA Deepak Majumdar no khobwi juda juda adongrok. পরীক্ষা শুরু হবে। তো আমি বলছি, আপনারা এই অ্যাওয়ার্ডে যাতে সামনের বছর নিতে পারেন, তার জন্য আপনারা এখন থেকে ভালোভাবে পড়াশোনা করুন। পড়াশোনা করে যাতে সমাজের মধ্যে একজন প্রতিষ্ঠিত ব্যক্তি হওয়া যায়, তার জন্য আপনাদেরকে দায়িত্ব নিতে হবে। আমরা যে অ্যাওয়ার্ড দিচ্ছি, এই অ্যাওয়ার্ডের নাম হচ্ছে ডক্টর বি আর আম্বেদকর মেরিট অ্যাওয়ার্ড। এখন ডক্টর বি আর আম্বেদকর সম্পর্কে, তার জীবনী সম্পর্কে কতজন ছাত্রছাত্রী জানেন, তার entire life story কতজন জানেন, আমি জানি না, কিন্তু আমি বলবো ডক্টর বি আর আম্বেদকরের জীবনী আপনারা পড়বেন। ডক্টর বি আর আম্বেদকরজি বলতেন, "Life should be great rather than long life." Longkarai para o hor nangwi kwthangno khamwi thwikha Horimohon Reang mungwi khoroksa chakra. O koktwmano manwi aro thang sogwikha TTAADC ni EM Boboranjan Reang. Lai thanai pha salni horo nok bai baksa kwthang khamwi thwikha chakra khoroksa. O chakrani mung Horimohon Reang, bini umor bisi 40. Koktwmao rwksawi sawi mankha Kanchanpur sub-division bai khopjaknai Longkarai para o lai thanai pha salni horo nogo achomsa hor nango tei a horono kwthang khamo Horimohon Reang. O koktwma manwi thwi thangjak Horimohon Reangni nukhungo thang sogwikha TTAADC ni EM Boboranjan Reang. Thwijak chakra Horimohon Reang thwimani bai bo belai kha khamjakha hwnwi sakha EM Boboranjan Reang. Chini khub boyosko borok, bini sori phano chaya, emne paralyze khe rugi dino ha, onek bosor bo 2-3 bosor paralyze wng tongo. Khe aboni khe charno keha borokno bo jagao bono teo. Khe tini horo prai 1ta 1:30ta somoyo hothat khe nogo hor maiye, haphani hor maiye, aboni khe khammo bai nok borok phano sirwkya, mai khe ro joto chupai thamon jorao sirwkya khe khamye thwi tha. Khe nok phano kham ha, nok khamon loge o je bura abo 80 bosor boyos bini, bini o loge no kham tha. Khe bo para no khe chwng mata hino Longkarai para hino, Monu Silingta VC ni under o kwlai bo. Khe boro fire service rok pho phaidi phaidi late wngkha, amon bai mai rwya wngkha. Bo khamphio chwng tabuk phaiye chini ro poribar bai malaini poribarni dukho rokno chwng khnanani phaiya. Valentine ni horo Lakeview apartment o tongmung sitra tongwi manjakha khoroktham bwrwi. Haradon songkho hamsai tongma Lakeview apartment o Valentine ni dino tongmung hamya tongwi naimwthangrok bai romjakha. Apartment no homestay hinwi bara rijago, aswk simi abo online ni bisingtwi bo booking khlaijago. Nokphangbo Kolkata o tongo tei babisa bwkhak buma saichungno tongo. Hamsaini lukurokni kok sajamung sal kolok romwino o apartment no rent se twi bwrwi chwla malai laio eba sak phalo. O koktwma mankheno naimwthang patimung thaio thangwi bwrwirokno romwi tubukha. Aswk simiya omor soksiya bwrwirokbo tongo hinwi koktwmano saimankha. Naimwthangni bwkhaktwi saimankha o homestay o phainairokni mung sinimungrok kwrwi joto online ni bisingtwino wngwi thango. Tomung sitra tongmani logi logi o homestay eba apartment o kephek manwi chalaimani bo kok swijamung amchaini lukurokni bwkhaktwi. হইতেছে। তো আমরা ক্লাবের থেকে যখন ওখানে ঢুকছি, তখন দেখছি এইভাবে পুলিশ জন আইছে, ঢুকলাম, ঢুকে সেটা আমরা সবাই মিলে যখন সব ঘরের ভিতরে এই পরিস্থিতি। দুইজন করে পাওয়া গেছে। আপনারা কি আগে এই বিষয়টা জানতেন? না, আমরা জানতাম না। আগে কিছু কিছু খবর আসলো যে বেশি অবৈধ কাজ। কিছু কিছু খবর আসলো, কিন্তু তার কারণেই আজকে আমরা এভাবে ঢুকছি। সবই ঘরে যখন ঢুকি, কেউ কেউ ভাই, ভাই বোন, কেউ কেউ ভাই, কেউ কেউ বোন। প্রথমে ভাই বোন, পরে কেউ আমার লোক তার সাথে এঙ্গেজমেন্ট আসলো। এটা তো হয় না, না? এমনকি সব কয়টা, কতগুলো রুম হবে এদিকে? সব রুমে একটা একটা এখানে প্রায় আমরা এখন 12টা রুম পাইছি। 12টা রুম পাইছি, 12টার মধ্যে একটা করে ছেলে, একটা করে মেয়ে। তো এই বাড়ির মালিক মানে কি ইয়ে থাকে? বাড়ির মালিক মারা গেছে, ভদ্রমহিলা আছে নিচে, ওনার ছেলে বাইরে থাকে। আচ্ছা, তো ভাড়াটা কে দিতেছে? বাড়িটা ওনার মিসেস, বাড়ির মালিকের মিসেস দিয়েছে। আর এমনি কি কোনো ফ্যামিলি নাই? কোনো ফ্যামিলি ভাড়া নাই বাড়িতে। মানে কপেল, কপেল। আমার ক্লাবের প্রেসিডেন্ট আমি আজকে, আমাদের ক্লাবের সেক্রেটারি আছে, তো সবাই মিলে আমরা ঢুকছি, সবাই দেখতেছি। এখন আমরা প্রশাসনের লোক ডাকছি, আইনের কাজ করবো, আমরা তাদের সহযোগিতা করবো। Char salni simi chengkha CBSE ni madhyamik amjokmung tei kuchuk amjokmung. Bwskangni 18 March jora madhyamik amjokmung tei 4 April jora wngnai kuchuk madhyamik amjokmung. Hakotorni baksa Tripura haste bo char salni simi Central Board of Secondary Education eba CBSE board bai naikoljak madhyamik tei kuchuk madhyamik amjokmungni amjokmung naharmani samung tang chengjakha. Char salo bubagra khor agulni kwrwng kwrwng exam center o rwng swrwngnairok exam rwna bagwi eba amjokmung rwna bagwi thanglaima nukjakha. Bwskang 18 March jora madhyamik tei 4 April jora kuchuk madhyamik amjokmung naharjaknai. Puilani salo CBSE board ni class 10 ni English amjokmung naharmani bisingtwi amjokmung chengwi rijakha. Tei babaisa bwkhak kuchuk madhyamik ni entrepreneurship subject no twi amjokmung chengjakha. Amjokmungno kitingwi bubagra khor agulni Maharani Tulsiboti kuchuk madhyamik bwrwi rwngnogo borok kwbang kwbang kuthumma nukjakha. Amjokmungno kitingwi khwlainaidi amjokmungo amjokmung rwna phainaini ma phasong tamo sakha. আজকে থেকে এখানে সিবিএসই বোর্ডের পরীক্ষা শুরু হয়েছে। এটা 15 ফেব্রুয়ারি, আগে থেকেই শিডিউল করে দেওয়া ছিল। তো আজকে থেকে ইংলিশ পরীক্ষা। তো আমরা আশা করছি পরীক্ষা প্রশ্নপত্র সোজাই হবে। মানে যারা স্টুডেন্টরা যাতে পরীক্ষা দিতে পারে সুন্দরভাবে, সেটার সঙ্গে ফ্যাসিলিটিস রেখেই প্রশ্নপত্র হবে। এবং কোন ক্লাসে শুরু হয়েছে? এবং সেটা মাধ্যমিকের পরীক্ষা শুরু হয়েছে। তুমি আছো রান্নাঘরে, তাই সুগন্ধে ভরে। যা খুশি তেমনই খাই, তোমার জাদুর রান্নায়। থাকে শুধু লং তরাই, থাকে শুধু লং তরাই। কত কেজি রান্না হয়, মনটাই করছো জয়। ভালোবেসে বলছি তাই, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লং তরাই, চাই শুধু লং তরাই। লং তরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লং তরাই। স্বাদে ভরা ঘিয়ের সুবাস লং তরাই। কি ভালো খেতে! শুদ্ধ ঘিয়ের আবেশ ভরা লং তরাই। অপূর্ব সুগন্ধ। পুষ্টি ভরা ঘিয়ের খাবার, গাওয়া ঘি প্রিয় সবার, লং তরাই। একেই বলে বিশুদ্ধ ঘি। বিশুদ্ধ ঘি, নাম মনে রেখো লং তরাই। লং তরাই ঘি, রোজ খাবারে তোমাকে চাই। লং তরাই, লং তরাই, লং তরাই। শোনো শোনো ভোজন রসিক, শোনো মন দিয়া, ঝাঁঝের স্বাদে রান্না করো লং তরাই দিয়া। ইলিশ সর্ষে পোস্ত বাটা যেমন ইচ্ছে নাও, মালাই চিংড়ি মাংস কষা চেটে পুটে খাও। আহা চেটে পুটে খাও, আহা চেটে পুটে খাও। লং তরাই কাচ্চি ঘানির সর্ষে তেলে টেস্ট, যে খাবে সেই বলবে লং তরাই বেস্ট। লং তরাই সর্ষের তেল, ঝাঁঝে স্বাদে তোমাকে চাই। আহা লং তরাই বেস্ট, আহা লং তরাই best. Khoyarpuro rwng swrwngnairokni lamsongma panda bai baksa kwtal Academy Bhavan phiyogwi rwikha MLA Ratan Chakraborty. Char salo kaisa naithotok pandani bisingtwi Khoyarpur Tulakunai Kwcham Agartala Sorkari Mahabidyaloyo kwtal rwng swrwngnairokno lamsongma panda songchajakha. O lamsokma pandao narwai okra wngwi phai manjakha amchaini MLA Ratan Chakraborty, Higher Education Department ni Director Animesh Debbarma, college ni Principal Doctor Ratan Majumdar no khobwi juda juda adongrok. O salchani salono kwtal rwng swrwngnairokni lamsokma pandao Kwcham Agartala Sorkari Mahabidyaloyni kwtal Academy Bhavan bo haino phiyokjakha, phiyogwi rwphaikha amchaini MLA Ratan Chakraborty. Tei o salo hukumu mukumu mwsamungrok bo haino phunukjakha. কোনোভাবেই ফিরে যাওয়া যাবে না সেই দিনগুলোতে, যেদিন আমরাও এরকমভাবে এমবিবি কলেজের নবীনবরণ উৎসবে সামিল হয়েছি। আমরা একটা উত্তাল সময়ে ছাত্র জীবনে ছিলাম, যেগুলো তোমরা ইতিহাস পড়ে জানতে পারবে, কিন্তু তখনকার সময়টা অনুভব করতে পারবে না। কারণ দেশের সর্বত্র একটা হতাশা, একটা নতুন পথের সন্ধান, একটা নতুন রাজনৈতিক সমীকরণ এবং ছাত্রদের মধ্যে গভীরভাবে ঢুকে গেল যে সমাজ পরিবর্তন করতে হবে। Thwi thangjak Mongol Charan Debbarmani nukhungo thangwi chubachu yapharikha Block Chairman Birendra Kishore Debbarma. Jampuijala RD Block bai khobjak Ujan Goinamara amchaio khoroktham bayap bai butharjakmani Mongol Charan Debbarma, umor bini bisi 26 tei bwsa tongo khoroknwi. Phiya bayap khoroktham bai kwthawi butharjakha Mongol Charan Debbarma. Bini thwimani kok khwnawi thwi thangjak Mongol Charan Debbarmani nukhungo phaiwi naiphikha Block Chairman Birendra Kishore Debbarma. Tei je mansak chubachu yapharikha thwijak Mongol Charan Debbarmani nukhungo. Tei bini nukhung borok baibo kok sabokha Block Chairman Birendra Kishore Debbarma. Hambai chini tini subo sokal, phung kaham, tai chini Dongor TV no prothom no ang phungni salo bwkhani hamjakmung tei yapharo. Jara chini tini o channel no nai tongnai joto o elakani ani takhuk tei bukhuk borokno belai kheno pai pheliya tei ani bwkhani hamjakmung. Tini belai khe ekta durgotona. O durgotona belai khe uanama sisa. Samnogor para totha Gangthakur para, o parani o Choitmura, Omono hwn chwng Choitmura Samnogorni. O Choitmura o chini Jutika, gana gana bachajak Jutika Tripura. Bini bwsaini bumung khe Mongol Charan Debbarma. Bini buphani bumung hwno Somendra Debbarma. Kanai bo hwno. Kanai bo hwno. Bini bumung buphani, bini bwkra kwlai khe Kanai hinkhe ba Somendra. Omo hai khe bini bwsai sei dino oro bo rojgar khai chao, rubber dao, rubber bagan thango, scrap ko, seat kharwi. Omo hai khe bini, ei je bini bwsala, ei je bini bwsajwk wngkha bamjak, obono twiwi borok bwswk char jona. Borok hichangnwi bwsa kwnwi. Omo hai khe choli tongmani khe sundor songsar. O songsar tei khe twlangwi bini atiyo, bini tamo hwnai bon jamai da hwn, oroni no ganani borok, bini bumung oilo tamo? Johnson Debbarma. Bini logi tei kaisa tongo Jogu Debbarma. O Jogu borok kwnwi bini bwsaino twlang thangkha. Kwtham. Ganesh Masa. Twlang thangkha borok, borok sanja jorani 6ta somoi, 7ta somoi nokhorwi thangkha. Bike tek twlang laiwi. Hwnkhe bobo thik Mongol Charan bini bike kwtal. O bike kwtal khaichingwi, ani bike hakhe rohorliya, ang nijibo thangchino. Jotno kosto khai porishrom je rojgar khai bo je paimani a bike. Karon aboni bagwi bobo thangkha, thangmani pore bihik khub mana khaikha, "Ta twlangdi, ta twlangdi, ani bwsaino ta twlangdi." Todopori phano borok jobordosti hai khe twlang thangkha. Sabo twlangkha? Chini Johnson Debbarma, bini boin jamai, tei kaisa Joggu, tei masa Ganesh. Borok khoroktham twlangkha bini bwsaino. Twlangma thangmani pore phung ai phungni 7ta thang khobor mankha, khobor sokphaikha nini bwsai Palia Banga jagao kwlaiwi bike sinjagwi thwi tongkha hwnwi khobor mankha. Khongnwi bike tei sikokno romkha Salka thanani police. Romjaknai sikokno chasalo Darbanago tisajaknai hwnwi sai khwna rwkha SDPO Deb Prasad Rai. Kwbangma bike bai baksa bike tei khungsa mankha. Bike no karwi bo sikokno romkha Salka thanani naimwthangrok. Chasalo sikokno Darbanago tisanai hwnwi sakha Sodorni SDPO Deb Prasad Rai. Bubagra khor agulio tabuk bike sikok belaino angkarwi tongo. Agartalani kwrwng kwrwng thaio sal hor bike khokjagwino tongo. Patimungno kitingwi thana rogo mamla bo eba koksilchamo bo yapharjak, phiyaba naimwthangrok romwi manya wngwi tongo. Thangnai 12 February salmario Agartala MBB Club amchaini Anirban Das ni bike khokjakmani patimungno kitingwi Anirban Das 13 February salmario Salka thanao phai koksilchamo yapharmani. Aboni yagulono Salka thanani naimwthangrok kaisa team khawi rutumungo ongkhorkha. Rutumungo ongkhorwi Mahesh Khola amchaini simi Suman Das mungwi bike sikokno romwi mankha. Tei bono swngmani yagulono bike khokmani karimani logi logi tei kwbangma repeat tei khungsa bike bo karwi mankha. ঠিক রাত্রিবেলা MBB club এলাকার অনির্বাণ দাসের বাড়ি থেকে একটি বাইক চুরি হয়। তো বাইক চুরি হওয়ার পর সেই একটি সুনির্দিষ্ট অভিযোগের ভিত্তিতে একটা কেস নেওয়া হয়, কেস নাম্বার 22। তো সেই অনুযায়ী পূর্ব থানাতে একটি টিম গঠন করা হয় বাইক এবং সেই চোরকে ধরার জন্য। তো অ্যাকর্ডিংলি রানা চ্যাটার্জি ওসির নেতৃত্বে সেই টিম কাজ করা শুরু করে এবং সেই অনুযায়ী গত রাত্রে আমরা সেই সুমন এবং সঙ্গে তার এই বাইক দুটোকে আমরা উদ্ধার করতে সক্ষম হই। বাইকটাকে সে বাইপাসের এলাকায় পাশে একটা জঙ্গলে নিয়ে লুকিয়ে রেখেছিল। এর সাথে আরও একটা বাইক পাই আমরা। ওই বাইকটা কোথা থেকে চুরি হয়েছে সেটা আমরা এখনও তদন্ত করছি। তো সুমনকে জিজ্ঞাসাবাদ করা হয়েছে কিছু, আরও করা হবে। আরও অন্যান্য কেসগুলির সাথে ও জড়িত আছে কিনা সেটা, সেই ক্ষেত্রেও আমরা খোঁজখবর নিয়ে বার করব। Agartala railway station o khoroksa Bangladeshi bwrwi tei khoroksa borok yaktun khlainai chwlano romkha Agartala GRP thanani police. Bangladeshi bwrwi khobwi Bharat hakotorni dalali khlainai romjakha Agartala rail station o. Bharat hakotorni dalali khlainai Raida Chetri Bangladesh ni borokno Bharat hakotoro dakha hinwi saimankha. Agartala ni GRPs, BSF, RPF tei goinda bedek kwthawi obo hai rwtwngmung khlai kaham bwthai mankha. Koktwma saimankha Murshidabad o thangna naimani o Bangladeshi chasalo Agartala ni GRP thana OC Tapas Das koktwma thumnai bwskango obo haino sakha. Bo sakha hijak koktwmani bisingtwi Agartala rail station simi romwi mankha Bangladeshi bwrwirokno. Chasalo remand sani Dorbar Nagar tisajaknai hinwi bo sakha GRP thanani OC Tapas Das. Borok wngkha Taslima Akhtar tei Arab Chan Sheikh. Murshidabad o thangnani bagwi Agartala rail station phaimani. Sir, দেখতে পেলাম কালকে একজন ভারতীয় নাগরিক আর একজন বাংলাদেশি মহিলাকে ধরা হয়েছে। কি বলবেন এই বিষয়টা, স্যার? হ্যাঁ, গতকালকে আমরা আগরতলা জিআরপিএস, বিএসএফ এবং আগরতলা যে আরপিএফ আছে এবং আমাদের যে আরও সিস্টার এজেন্সি আছে, আমরা সবাই মিলিয়ে আগরতলা রেল স্টেশন থেকে দুজনকে মানে গ্রেফতার করা হয়। তো একজন উনি তাসলিমা আক্তার ওনার নাম, ওনার বাড়ি বাংলাদেশ, কুমিল্লা ডিস্ট্রিক্টের, এবং আরেকজন হলেন আরবাজান শেখ, উনি অ্যাকচুয়ালি মুর্শিদাবাদের বাসিন্দা, ওয়েস্ট বেঙ্গল। তো উনি ওনাকে মানে বাংলাদেশ থেকে মানে ইলিগেলি যে এন্ট্রি হয়েছে ওনাকে হেল্প করেছেন। তো এই সুবাদে আমরা গতকালকেই ওনাদের এগেনস্টে একটা আমাদের আগরতলা জিআরপি থানাতে মামলা নিয়েছি। তো আজকে আমরা মহামান্য আদালতে প্রেরণ করব। তুমি আছো রান্নাঘরে, তাই সুগন্ধে ভরে। যা খুশি তেমনই খাই, তোমার জাদুর রান্নায়। থাকে শুধু লং তরাই, থাকে শুধু লং তরাই। কত কেজি রান্না হয়, মনটাই করছো জয়। ভালোবেসে বলছি তাই, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লং তরাই, চাই শুধু লং তরাই। লং তরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লং তরাই। স্বাদে ভরা ঘিয়ের সুবাস লং তরাই। কি ভালো খেতে! শুদ্ধ ঘিয়ের আবেশ ভরা লং তরাই। অপূর্ব সুগন্ধ। পুষ্টি ভরা ঘিয়ের খাবার, গাওয়া ঘি প্রিয় সবার, লং তরাই। একেই বলে বিশুদ্ধ ঘি। বিশুদ্ধ ঘি, নাম মনে রেখো লং তরাই। লং তরাই ঘি, রোজ খাবারে তোমাকে চাই। লং তরাই, লং তরাই, লং তরাই। শোনো শোনো ভোজন রসিক, শোনো মন দিয়া, ঝাঁঝে স্বাদে রান্না করো লং তরাই দিয়া। ইলিশ সর্ষে পোস্ত বাটা যেমন ইচ্ছে নাও, মালাই চিংড়ি মাংস কষা চেটে পুটে খাও। আহা চেটে পুটে খাও, আহা চেটে পুটে খাও। লং তরাই কাচ্চি ঘানির সর্ষে তেলে টেস্ট, যে খাবে সেই বলবে লং তরাই বেস্ট। লং তরাই সর্ষের তেল, ঝাঁঝে স্বাদে তোমাকে চাই। আহা লং তরাই বেস্ট, আহা লং তরাই best. Tinini bagwi Kokborok koktwma musukno, ulni koktwma saimanna bagwi choya karwi naitungdi Swrangchati, hambai.